إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على أشرف العرب والعجم وإمام مكة والمدينة والحرم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وزده يا ربي شرفا وكرما ومهابة وتعظيما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Inna yawmakum hadza la yawmun azim Allamahullahu wa syarrafahu ومن يرغب من الأيام وعرفه قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام ثم أتبعه بست من شوال فكأنما صام سنة كلها فإذا صعد الخطيب المنبر فاستمعوا خبر يوم عيد الفطر رحمكم الله فاستمعوا خبر يوم عيد الفطر رحمكم الله فاستمعوا خبر يوم عيد الفطر رحمكم الله. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم لسائر الأنبياء سيدا وكمل له الفخر حيث جعله للبركات والخيرات موردا وأنزل إليه القرآن موعظة وشفاء لما في الصدور وهدى. أحمده سبحانه وتعالى متوكلا وعليه معتمدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاءنا بالبينات وهدى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين دائما أبدا سرمدا. وقال مولى تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. فيا عباد الله اعلموا أن يومكم هذا ليوم عظيم. اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله فقد فاز المتقون. Hadirin jamaah salat Idul Fitri yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Hai orang-orang yang beriman, janganlah harta kalian, kekayaan kalian, begitu juga anak-anak dan keluarga kalian melalaikan kalian dari mengingat Allah. Karena barang siapa yang kekayaannya, usahanya, keluarganya justru melalaikan dia dari Allah, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, hari ini kita telah berada di tanggal 1 Syawal, yang kita memohon kepada Allah mudah-mudahan hari ini segala dosa kita diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan Ramadan yang telah kita lalui bukan menjadi Ramadan yang terakhir, tetapi Allah pertemukan kita dengan Ramadan di tahun-tahun yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat. Para ulama mengatakan bahwa Ramadan yang telah kita lalui, dia diambil dari akar kata romdo yang bermakna syiddatul har, yang artinya adalah panas yang telah mencapai puncaknya. Maka bayangkanlah jika kita memiliki api yang berkobar begitu panas, lalu kita masukkan ke dalamnya pedang atau besi yang berkarat, tentulah karat tersebut akan hilang ketika dia dimasukkan ke dalam api yang panas berkobar. Maka seharusnya begitulah manusia. Ketika dia bertemu dengan bulan Ramadan, tidaklah dia keluar dari bulan itu terkecuali dia dibersihkan dari segala dosa-dosanya, seperti api yang menghilangkan karat yang ada pada besi. Namun para hadirin yang dimuliakan oleh Allah, Ramadan itu adalah wasilah, puasa itu adalah wasilah. Adapun tujuan dari semua itu adalah Allah berfirman la'allakum tattaqun, semoga kalian menjadi hamba-hamba yang bertakwa. Sehingga para ulama mengatakan barang siapa yang hanya mengandalkan Ramadan, inilah Ramadan telah pergi meninggalkan kita. Barang siapa yang hanya menunggu Lailatul Qadar,
itulah Lailatul Qadar dan datang pergi meninggalkan kita. Barang siapa yang menjadi hamba Ramadan, dia berpisah dengan Ramadan. Tetapi siapa yang benar-benar menjadi hamba Allah, maka dialah Allah yang tidak akan pernah pergi dan meninggalkan hamba-hambanya. Membaca Al-Quran masih bisa kita lakukan, sholat malam masih bisa kita lakukan, sedekah masih bisa kita lakukan. Maka oleh karena itu, para ulama mengatakan bahwa Ramadan sejatinya adalah tempat bagi kita untuk melatih diri agar ketakwaan itu benar-benar tampak di dalam 11 bulan yang akan kita jalani. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukanlah orang yang mendapatkan kemenangan, orang yang menahan diri dari segala yang diharamkan di bulan Ramadan, tetapi dia kembali lagi melakukan yang diharamkan setelah dia keluar dari bulan Ramadan. Bukanlah kemenangan bagi orang yang berpakaian dengan pakaian yang baru, memasak masakan yang beraneka ragam. Namun kemenangan adalah hari di mana ketakwaan kita semakin bertambah kepada Allah, tercermin pada suatu hari raya ketika Sayyidina Ali karramallahu wajhah telah menjadi khalifah, menjadi pemimpin. Ketika selesai memberikan khutbah, beliau kembali ke rumah beliau. Beliau berpakaian dengan pakaian biasa dan kembali membelah kayu untuk memasak. Lalu kemudian sahabat-sahabat beliau yang melihat beliau mengatakan, "Wahai Amirul Mukminin, bukankah ini hari raya? Bukankah ini hari bergembira?" Seraya tersenyum, Sayyidina Ali menyampaikan tentang hakikat hari raya. Maka beliau berkatakan, "Na'am, betul. Al-yawm lana 'id, wal ams lana 'id, wa ghadan lana 'id, wa kullu yawmin la na'sillaha ta'ala fihi fahuwa lana 'id." Beliau mengatakan, betul, hari ini adalah hari raya bagi kita. Tetapi ketahuilah bahwa kemarin pun adalah hari raya bagiku, besok adalah hari raya bagiku, dan setiap hari yang aku tidak bermaksiat kepada Allah, maka itu adalah hari raya bagiku. Yang artinya kita fahami, tidak ada kemenangan bagi orang-orang yang tunduk kepada nafsunya, dan tidak ada kemenangan bagi orang-orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, hari ini kita melihat kaum muslimin satu dengan yang lain, mereka saling mengunjungi, mereka saling memaafkan. Maka gunakanlah momentum ini, kesempatan ini untuk mempererat silaturahim di antara kita. Sambunglah silaturahim yang selama ini mungkin terputus. Di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sarrahu ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi 'adzarihi falyasil rahimah." Barang siapa yang ingin diluaskan rezekinya, barang siapa yang ingin dipanjangkan serta diberkahi umurnya, maka hendaklah dia menyambung silaturahim. Maka jangan sampai kita mengatakan bahwa kita telah memasuki hari kemenangan sedangkan kita masih memutuskan silaturahim di antara kita. Di dalam sebuah hadis Nabi bersabda, "La yadkhulul jannata qati'." Tidak akan masuk surga orang-orang yang memutuskan silaturahim. Daripada dahsyatnya memutuskan silaturahim, bahkan di dalam sebuah asar dikatakan, "Inna rahmatallahi la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim." Sesungguhnya rahmat Allah tidaklah diturunkan ke suatu kaum, ke suatu kampung, selama di tengah-tengah mereka ada orang yang memutuskan silaturahim. Maka oleh karena itu para jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka jangan sampai ada hubungan yang masih terputus di hari ini. Maka meminta maaflah, meminta halallah, meminta ridhalah. Karena ketahuilah, setiap ada janji-janji ampunan dosa, maka ulama mengatakan bahwa yang dimaksud dengan dosa tersebut
adalah dosa antara kita dan Allah. Sebagaimana dikatakan dalam sebuah hadis, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Barang siapa berpuasa di bulan Ramadan karena iman dan mengharapkan pahala dari Allah, maka Allah akan mengampuni dosanya yang telah lalu. Tetapi ulama mengatakan, dosa yang diampuni adalah dosa antara kita dan Tuhan. Adapun dosa antara kita sesama makhluk Allah, baik darah mereka yang kita tumpahkan, baik harta mereka yang kita rampas, atau kehormatan mereka yang kita rusak, maka tidak ada jalan bagi kita untuk bertaubat terkecuali untuk meminta maaf, meminta ampun, meminta halal, meminta ridha, serta mengembalikan hak-hak mereka. Itulah cara agar dosa kita antara sesama hamba Allah diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka oleh karena itu, dengan keyakinan kita bahwa dosa antara kita dan Allah diampuni Allah, maka pastikanlah juga bahwa dosa antara kita dan sesama makhluk Allah selesai di hari yang mulia ini, sehingga kita tidak melangkah ke hari berikutnya terkecuali kita bersih dan lepas dari segala macam dosa dan kesalahan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, sebelum kami tutup khutbah ini, kami ingin mengingatkan bahwa di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man shoma ramadhana thumma atba'ahu sittan min syawal kana kasiyamid dahri. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, lalu dia ikuti dengan berpuasa selama 6 hari di bulan Syawal, maka Allah akan memberikan dia pahala seperti orang yang berpuasa setahun penuh. Terserah apakah kita lakukan itu secara beruntun ataukah kita lakukan terputus-putus. Yang penting total puasa kita adalah 6 hari di bulan Syawal. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, di hari yang mulia ini kita bersyukur kepada Allah karena Allah telah memberikan kita kesempatan sebulan penuh beribadah di bulan Ramadan, yang mana dulu para salafus saleh selama 6 bulan sebelum masuknya Ramadan mereka menangis, meminta, bersujud kepada Allah 6 bulan sebelum masuknya Ramadan. Setiap hari mereka menangis bersujud di hadapan Allah dan memohon agar mereka diberikan kesempatan bertemu dengan bulan Ramadan. Dan Allah telah memberikan kita kesempatan itu. Maka dikatakan selama lebih kurang 5 bulan setelah keluarnya Ramadan, mereka pun kembali menangis, bersujud di hadapan Allah, memohon agar apa yang mereka lakukan selama sebulan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, di hari yang mulia ini kita memohon kepada Allah yang maha pemurah, yang kasih sayang kepada hambanya, agar tidak menjadikan Ramadan kemarin adalah Ramadan yang terakhir bagi kita, tetapi mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita di dalam kesehatan, keafiatan, ketaatan kepada Allah, sehingga kita bertemu kelak dengan Ramadan di tahun-tahun yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat. Karena para jamaah Ramadan pastilah datang, tetapi kita tidak tahu umur kita. Namun mudah-mudahan Allah memberikan kita kesempatan itu, sehingga kita masih diberikan kesempatan untuk bisa benar-benar dan sungguh-sungguh beribadah di bulan yang dimuliakan oleh Allah di tahun-tahun yang akan datang. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kita. Allah tutupi segala aib dan kekurangan kita. Dan mudah-mudahan Allah tolong saudara-saudara kita di Palestina, di Suriah, di Iran, di Yaman, dan di seluruh negeri-negeri kaum muslimin. Dan mudah-mudahan Allah tidak matikan kita semua terkecuali dalam keadaan husnul khatimah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وأن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المختار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وهذر. وقال مولى تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الأئمة المهتدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن آل بيت رسول الله وأصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر إخواننا في فلسطين ومصر وسوريا ويمن وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. يا رب شتت شملهم يا رب فرق جمعهم يا رب قلل عدهم واجعلهم في الغابرين ولا تبلغهم مراد ونارهم تصبح رماد بكافها يا عين صاد بالحال واللو خائبين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح هذا البلد واجعل هذا البلد آمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ حبائبنا وعلماءنا وأمراءنا واهديهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يا نبي سلام عليك.